Эфирын «Малы ке шуоно». Ӟечбуресь! Туннэ вераськыны ӵектӥсько «Открытое правительство» ӵектос сярысь. Валамонгес мед луоз шуыса, учком дасям адӟытонмес. Нырысетӥ ужан нуналысеныз ик Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв вераны кутскиз ӟеч кадръёс сярысь. Ӵектэмын вал «Открытое правительство» проект. Со ас удыссэс умой тодӥсь адямиослы бадӟым луонлык сётӥз. Котькудӥз ассэ ӵектыны быгатӥз соиз яке таиз министрлэн интыяз. Все должности, те, которые сегодня входят в правительство, так или иначе, они будут обсуждаться. Все. Без исключения, подход для всех одинаковый. Я думаю, что в процессе вот этих сайтов, общественной палаты, думаю, должно получиться три кандидатуры. Не исключаю возможности старый министр плюс два новых. С каждым из них проведём собеседование, поговорим, будем принимать решение. 15-тӥ куартолэзе проектлэн нырысетӥ люкетэз йылпумъяськиз. Тросгес кандидатъёс дышетонъя, вузкаронъя но промышленностья, озьы ик кышкытлыклэсь утиськонъя министерствоосын. Вань бушъёсыз министерствоос но. Всё это планируем завершить к осени. Все те, кто будут участвовать, это уже потенциальные люди для включения в кадровый резерв. Может быть, не на эти, может быть, на другие должности. Но сам подход, он и в перспективе останется. Кадровые решения должны приниматься с учётом мнения людей и мнения экспертного сообщества. Это самое главное. Кандидатъёс асьсэды ӵектӥзы, нош табере кыӵе вамыш? Та юанэз сётом студие вуэм куноослы. Туннэ студиын Виктор Трофимов, Элькун кивалтэтысь кадръёсын ужанъя кун управленилэн кивалтӥсезлэн воштӥсез. Лев Шубин, Ижкар эм академиысь доцент, та воргорон нырысетӥосыз пӧлын тазалыкез утёнъя министрэ аслэсьтыз кандидатуразэ сётӥз. Ӟечбуресь! Ӟечбуресь! Виктор Семёнович, тӥледлы нырысетӥ юан сётэме потэ. Тани асьсэлы мылкыд карисьёс трос, шуом, мон уг тодӥськы, мон лыдъямъя 57 адями та дырлы вал. Тросгес ни. Тросгес ни? Сюлэсь тросгес ни. Туннэлы сюлэсь тросгес кандидатъёс. Вот кинъёс соос? Вань тани 19 адями уже кивалтӥсьёс, кин кивалтэ асьмелэн, ну, министерствоосын, шуом, соос али исполняющие обязанности. Вань заместительёссы куд-ог министерствоысь. Собере тросэз ни мынэ калык пырысь, аслэсьтыз сётэ заявлениезэ. Чылкак выль адямиос но вань, тросэз. Чылкак вань тодмо адямиос, вань адямиос, кудӥз тани соос гожъяло анкетазы, утчасько уж шуыса но, сыӵеосыз но вань. Хотя отын вань требование ведь, обязательно мед луоз высшее образование, вылӥ тани образование, мед луоз тынад 5 арлэсь, 5 ар кивалтӥсь ужась или кивалтӥсь, или воштӥсьсэ, со кивалтӥсьлэсь воштӥсьсэ ужасьсы, но сыӵе адямиос вань. Вань тани тросгес мыно городысь асьме, Ижевскысь, мукет городъёсысь, районъёсысь ӧжытгес. Вот, вань тани со удысын ужасьёс, вань предпринимательёс, вань, марым, гуртын ужасьёс, гуртысь ужасьёс. Ну, мон шуысал, тросгес тани мыно пиналъёс, кудӥз ужамын сыӵе, кудӥз али предпринимательёс ужало. Вот тани мон учкыса потӥ ке, отын кышкытлыклэсь утиськонъя министерствоын тужгес но трос адями куронъёс гожтэмын. Ог сизьым котыр-а, мар-а. А вот вань-а буш министерствоос? Кытчы вот нокин но сёты куронъёссэ? Ну, туннэ, тани туннэлы 20 министерствоослы, кивалтӥсьёслы тани сётэмын заявление, шуом, мукетъёсыз пока ӧвӧл на. Но ведь асьмелэн ялэмын со отчы конкурсэ или открытое правительство, ваньмыз мыно 25 должностья. Я, куинез асьмелэн мынэ со председатель правительстволэн воштӥсьёсыз, куинь кузя, остальнойёсыз ваньмыз мыно министерствоослэн кивалтӥсьёсызлы. А кызьы сэре отын луоз? Тани, шуом, отын же кыӵе ке но сыӵе курон вань, тани али министрлэсь ужзэ быдэсъясь мурт одно ик со конкурс пыр ортчоз. И вӧзаз луыны кулэ эшшо тужгес но ӧжытэз кык кандидат, шуом. А если отын кандидатъёс ӧвӧл ке, министрлэсь ужзэ быдэсъясь гинэ мыноз-а, мар-а, со конкурс пыр ортчоз? Ну, мон малпасько, всё равно али туннэ ведь со мыноз на, заявлениосты всё равно пырталозы. Отын ялэмын тазьы шуыса, обязательно со отын участвовать кароз валтӥсь адямиин. Собере мынэ онлайн голосование. Кин ассэ уже возьматэ, анкета гожъя, значит, и гожтэ аслэсьтыз, кызьы со ужалоз, кызьы со адӟе, кызьы ӝутоно со удыссэ, кытчы со мыноз. Соосты тани дунъет сётозы ни, онлайн-голосование шуиськом асьмеос. Вот соос луоз одӥг кандидатура. Мукетыз кандидатура, соосты ик учкозы вань экспертной группа. Вот соос дунъялозы каждый кандидатэз. Отын тоже первой интые потӥсьёс вань тани. И со этапе потэ ини министр, кудӥз тани али кивалтэ. Собере кин первой инты басьтэ онлайн-голосование. Онлайн-голосование тани кутскоз 19 числое. Сайт усьтӥськоз интернетын, и котькудӥз тани адями быгатоз дунъяны со кандидатъёсты, кин марым отчы пыремын. И али кин ужась со министр. Вот луэ куинь адями. Со вормисьёс уже списокъя сётэмын луозы главалы. Мон ӧй вала просто, если министерство, кыӵе ке но министерствоос буш кылизы ке, то есть отын асьтэды ӵектӥсьёс ӧз луэ ке, со министр сяна. Вот сыӵе вариант же тоже может луыны. Ну, мон шуисько, всё равно малпасько, луозы всё равно кин ке. Ну, если ӧз ке луэ, конечно, отын кыле ни одӥг адями. Но ведь со открытое правительство со мынэ не только, что вот именно министр гинэ луоз шуыса. Может быть, вообще луоз сыӵе ситуация, что уз басьтэ инты, озьы-а? Но ведь со резерв кадров асьмелэн луэ. Со всё равно в любом случае, если со резерве пыризы ке, значит, мон малпасько, асьмелэн кивалтӥсьёсмы соослы ӵектозы мукет интые но. Кыӵе мылкыдын, кыӵе малпанъёсын тӥ пыриськыны малпаськиды? Ну, валасько, тӥ эм удысын туж кема аръёс ӵоже бере, да, тӥ тодӥськоды тужгес но шугъяськытӥсь юанъёсты, кызьы Александр Васильевич Соловьёв шуиз, асьмелэн кык туж бадӟым проблемаосмы со сюресъёс но эм удыс. Вот кыӵе со проблемаос асьмелэн? Вот мон али службаысь бертӥ но и паймисько, да, мар луиз здравоохранение асьме Удмуртиын. Уг тырмо врачъёс. Первой бадӟым проблема. Второй проблема кыӵе: бадӟым очередьёс. И туж шуг луиз уксётэк эмъяськыны. И куинетӥ проблемаез, сельской здравоохранениос куашкато. Мон малпасько, что сое лэсьтыны луоз. Кызьы лэсьто? Малпасько лэсьтыны. Проблема врачъёсын кызьы лэсьтыны луоз? Марын кароно ке, программа куты целевой подготовка медакадемиын. Академилэн сыӵе возможностез вань. Марлы али врачъёс уг тырмо? Потому что милям академиын сейчас 50 процентэз мукет регионъёсысь дышетско. И, конечно, 50 процентэз? Да, почти 50 процент. И, конечно, асьмелэн врачъёс уз тырме. И марлы соос 50 процент, да, потому что азьвыл та проблема ӧй вал, ми асьмеос бырйиськом вал, кинэ дышетыны. Али система ЕГЭ. Вот асьме академие лыкто бадӟым результатэн ЕГЭ. И асьме марымъёсты, абитуриентъёсты вытеснять каро. А вот сыӵе целевой программа луысал ке, да, Удмуртиын, целевой набор, конечно, ми вопросэз ворсалмы. Ворсан луысал. А нош тани али министрлэсь ужзэ быдэсъясь, со шуэ, что эм удысэ уг лыкто, малы ке шуоно, туж ӧжыт уждун. Вот мон студентъёсты куддыръя юасько: мынод-а гуртэ эмъяны, уд мынэ-а, ужад-а, уд ужа-а. Потому что трос студентъёс дышетскыны пыро, соос заранее уже тодо, что медицинаын уз ужало. Вот соос кошко, соос ик кошко. Вот. Сизьым ар дышетскыса. Да, сизьым ар дышетскыса кошко. Мон соос, мар тон мынӥд, шуисько. Да, мон пе медицинаын уг ужа, шуо, марлы тон лыктӥськод дышетскыны. Да, мама, папа лэзизы, шуо, дышетскы, шуо. Вот всё интересно вань. Вот соос ик кошко. А кин дышетскыны лыктӥз, со дышетске и ужа. Малы шуисько, мон шуисько, целевой набор лэсьтыны кулэ. Потому что бырйыны кулэ, кин со отын ужаз, потому что каждый адями врачен ужаны уз быгаты. Отын призвание кулэ. Вот тани туж каньыл вераськыны Лев Леонидовичен, вот тӥледын но. А мынам табере юанэ, а кандидатъёс пӧлын удмуртъёс Лев Леонидович сяна вань на кин ке? Удмуртъёс вань, но, ну, соос ведь али анкетазы уг гожто, Сыӵе ӧвӧл графаез по национальности. А тани вань, удмуртъёс вань, но туж ӧжыт. Может быть, вить-куать, может, адями всего луоз. Уг валаськы просто мон сое, вот тӥни та ведь луонлык, шуом, бадӟым луонлык. Шуом, если адями даже министр но ӧз луы ке, кызьы шуиськоды, что со кылёз кадровый состав, шуом, резерве. Кадровый резерве. Кылёз. То есть со адями адӟымон луоз ни. Озьы. Вот малы удмуртъёс уг пырисько? Вот удмурт сям? Ну, мон тазьы малпасько, ассэ, может, кышкало ассэ возьматыны, ассэ кызьы соос дунъяны, шуод. Может, уг быгаты шуыса малпасько, соиз но вань дыр. Ну, со ведь субъективной уже причина. Кызьы ачиз адями малпаське, мар ужаны. И собере, со ведь государственный уж, со туж уж специфической, ответственной. Может, соиз но вань. Вот быдэс министерство, али ведь кулэ министр, со не только кивалтӥсь, кудӥз ас удысыныз кивалтэ, но кулэ, со публичный политик мед луоз. Со быгатыны, мед быгатоз ассэ мар малпанъёссэ уже пыртыны, ӝутыны экономикаез, не только ас, марым, удысын гинэ, но республикаын. Асьмелэн ведь вань сыӵе юанъёс неудобной, шуом, кудӥз тани то дун ӝутӥське, то мар, но ведь сое валэктыны тоже кулэ визь, кулэ тодон. Али кыӵе мылкыдъёсты? Кышкемыт ӧвӧл-а? Мон уг кышкаськы ноку но. И мон кужымме шӧдӥсько, что мон быгато, соин ик мон заявление сётӥ. А вот тазьы малпаськоно ке, вот тани тӥ асьтэос, шуом, оскиськоды-а, что тани огшоры адями, шуом, сётӥз аслэсьтыз, ӵектӥз аслэсьтыз кандидатуразэ. И вот тӥни со огшоры ӵектэм муртъёс быгатозы-а луыны министръёс? Ну, вань сыӵе малпаськисьёс, может быть, что со лэсьтэмын, ну, кызьы шуод, адӟытыны гинэ. Мон малпасько, луоз, всё равно луозы сыӵе кандидатъёс, кудӥз асьсэлы быгатоз, аслэсьтыз быгатэмзэ возьматозы. И калык сое дунъет сётоз. Уг малпаськы, что ваньмыз соос марым луозы ини, пырозы кивалтӥсьёс. И кызьы мон шуи, соос пырозы резерве, и тани председатель правительства, и асьмелэн тӧромы, соос ӵектозы мукет ужъёсы, вань ведь заместительёсыз, воштӥсьёсыз асьмелэн со кивалтӥсьёслэн. Соослы, сое учкозы, кыӵе ужазы, кыӵе возьматозы именно со удысын асьсэз. Берпуметӥ юан: ку йылпумъяськоз та ваньмыз? Отын конкретно тани марымез, дырыз определить каремын ӧвӧл, но мон малпасько, со уж мыноз, ну, сентябрьлы всё равно ваньмыз уж уже быртэмын луоз. Чтобы уже тани правительствоез формировать карыны, отчы уже луозы мукет выль кандидатъёс, шуом. То есть али вераны кулэ учкисьёсмылы, котькудӥз пырыны быгатэ со сайтэ, котькудӥз тодматскыны быгатэ кандидатъёсын, котькудӥз быгатэ тодматскыны, мар соос ӵекто, кыӵе ӧръя соос ужаны малпало. Озьы. Дыр туж трос ӧвӧл, соин ик учконо, куара кельтоно, дунъет кельтоно шуса валасько мон. А бӧрысь уже тодмо луоз, кин, ну, сӥзьыллы. Сюрес усьтэмын. Сюрес усьтэмын. Туж бадӟым тау студие лыктэмды понна, туж бадӟым тау туско вераськон понна. Азинлык тӥледлы. Тау бадӟым. Тау ӧтемдылы. Туж бадӟым тау. Таин ваньмыз. Выльысь пумиськом арня ортчыса та дыре ик. Ӟеч луэ.